Bekkunore ju ju, te aja gorong tumi bekkun gom ago obul. Te ecche video bo anyong ole mui Changmagunotte. Te ei dijon bhantere tumi do hamakkai iye social media-t indi undi dekko obul, sino obul. Jara no sinon, ibe olode Bimal Bhante, tar mane Changma somajot bohut dangor dangor obodan age, school-o salai. Te tar ekkan mane je aim ikkunu Arunachalot bera ecche, tare mane ei Sadananda Bhante, tareyo sino obul, teyo mane Bimal Bhante je bola bole ba tar guidance-e, mane tar gyan buddhi loi, mane Sadananda Bhante teyo Assamot bohut mane dol ham gorer. Te ekko tara jekke jai Arunachalot icchon, Arunachalot enei Bhante dagi mane ekkan hojoli gotton manujottun, mane ekkan financial mane support otte. Hitte ekkan olode je Dibrugarh Assamot tumi do hobor pabul Arunachalot do dangor dangor hospital nei. Te iye tara mane sadonde Dibrugarhot mane ekkan Changma House aro Buddhist temple, mane siyot mane Changma thebatte room-o mane bana jebo, Chakma guest house aro se loge loge ekkan Buddhist temple Dibrugarh Assamot tara banebatte mane chesta gotton, senotte madi hinibar manjottun mane bolabol magodon. Te iyan jara nahi start gocchon tumi hobor po, igun je dijon bhante tarare do mane bechche je pare, mane Bimal Bhanter do tar already mane nang age, te mane Changma somajot hi hi ham gorer siyani bekkune mane dekkon. Te ecche ei je tomar je dayok dayika, amar je sroddhaban upasok upasika ho Changma jat be ma bon, tomai mane hojoli gorongotte, mane tara je hojoli gorodon tomar je financial mane support di paro nahi, jahate ekkan Dibrugarh idu Chakma House ba Buddhist temple mane ekkan banei para jai nahi. Siyen mane Bimal Bhante aro Sadananda Bhante, se loge loge Arunachalottun hoyekko bhante aro hoyekjon manuj tara siyen mane chesta gorodon ekkan jaga hinibar. Te matte mane hitte mane tara tenga magodon ba hitte mane tomattun sahajjo bolabol magodon ba madi hinibar hitte mane tara chesta gotton. Tumi do hobor pabul je Dibrugarhot amar medical facility-tte ja pore, hono ekkan treatment guribar ole higher study-tte ja pore, aro hono ekkan mane ami jidu jedong sat Assam-o indi guri mane ja poregoi. Te siyot mane Assamot Dibrugarh-o idu ekkan judi jaga thaide oi, hiyong judi thaide oi, thebar hebar bebosta jiyot thaide oi, siyen mane Changmagunotte bohut mane subide obo, siyot thebatteyo, aro se loge loge sibe siyan hostel ijebe guri mane siyano mane use gora paribo. Te iyan tumi do hobor po hotelot gele 1000, 2000 mane tenga lon, bohut mane tenga lage. Siyan bekkune mane siyani iye guri no paron. Mane tenga poje bekkune jokkole no paron ba pay guri no paron sedokkun. Te je guest house-an bana obo, se guest house-anot mane hi hi mane facilities ba hi hi mane aim uddesho age, siyen bego pulle olode je Arunachalottun gurib dukke je Changma jan, mane sikitse guribatte tenga poje nei guri je jan family, tara Dibrugarhot je iye visit gorondoi, mane sikitse guribatte se somoyot tara se Chakmar guest house-anot mane thei paribakkoi. Te aro se loge loge je student agon, jara nahi higher study mane tara iye gotton Assamot ene thandi, jigun merit student mane gurib dukke hintu lega paron, gom percent anon, se student-uneyo mane siyot tara hostel-o ijebe siyot mane thei paron. Te aro se loge loge je travel gora pore, amiyo jodi Delhi jebar, Mumbai, mane Mumbai, Chennai, indi Bangalore jebar mane baddo Dibrugarh-o indi guri ja pore. Te Dibrugarhot sere sere mane ek ret ba tha poregoi. Te aro sere sere judi dorkar porede oi redot siyot ba thana, siyot mane ba thei paribo, aro siyen mane hostel-o dokken guri use guri paribo gurinei hodon. Te iyani judi solve guri de oi je, siyot judi ekkan iye madi dola ekko hini paronde oi, ekkan sigon guri hiyong, aro se hajat judi ekkan mane guest house dokke room banei paronde oi, siyot mane directly, indirectly ama Changma community-botto generation to generation madiyan do hono hoi no jai, guli no jai. Mane siyen Changmagunor nange ekkan hiyong ba madi thebo, siyot mane ei monobol lonei monjokka guri Changmagun je siyot mane jei paribak, thei paribakkoi. Se chesta lonei loi tara mane ei hoyekko point tara magodon, mane iyanotte jahate gurib dukke pirille gele siyot ba thei paron do para, student siyot thei paron do para, indi undi jebatte ole sidu tha porile siyot mane ba thei paron para, siyan tarar mane aim. Te ikkunu je bhante dagire do mane bicche je bhante tara mane iyet ham gotton dol dol mane tarar social-ot, social welfare-ot, mane somaj uddanotte ba education mane sikkean barebatte tara bohut mane dol dol ham gotton. Te tumi ekkan monot rageyo, judi tumi tenga di parode oi, mane judi tenga di parode oi, mane madiyan hinode tumi help guri parode oi, siyen je Changmaunore help gore para, nijore tarare noi, je Changmaunore help gore para. Te ei guest house-an aro je hiyongan obode Changma community-unor mane puro mane forever iyette lifetime mane siro jibon song mane siyen Changmaunor oi thebo guri mane hongor. Madi do atte atte dam bare. Madi do hono iyet guli no jai o. Hini palle Changmagunor lab obo. Sonotte tara se initiative-an loyon. Te mui tomare hojoli gorong, tumi je paro, jinguri paro, mane siyot banebar ba tumi donation dibar chesta goro. Te ejo bab-bei ma-bon lok, ami ade dora docche guri eji, je jikko pare 10 tenga pare, 20 tenga, mane 1000, 100, 500, je jiddur pare, jar jiddur mane sombol age siddur mane tumi bolabol dibatte tara mane hojoli gocchon. Te tumi judi honobat, hon judi tarare donation dibar sode oi ba hono ekkan pijor guribar sode oi, ibe olode telephone number, iben telephone number, te aro se loge loge iye olode bank account-o nangan, holder bo nangan, iyen account number bo, te iyot olode je IFSC code-to, ibe olode SBI bank. Te tumi judi help gorode oi, bohut judi donation dode ai ode, bohut Changma ittun bolabol pebak, Changmanor mane ittun bohut lab obo. Te tomar je contribution, mane jara agon, tumi judi parode oi, hi difference mane tara je ei project-ko age, tara mane togadonne iye ekko mane gome dalen mane dan di pari, donors mane toge sadon, te je jikko pari sando dibak, te tarar mane ekkan je uddesho, mane tara monanot je agede, judi hono je thagoye Changma, judi ekjone judi 1 lakh tenga di paronde oi, ba dijone milinei mili judi 1 lakh tenga donde oi, siyan do ikko room sara oi, ta tara jara mane 1 lakh tenga ba 50,000 tenga di paribak dijon milinei, siuno nangani siyot se heyonganot ekkan mane silot pattorot lega jebo. Te silot legi dile do siyan do mane hoi jebaro nei, guli jebaro nei, bangi jebaro nei, puri jebaro nei, siyan mane siro jibon song mane ekkan nang thei jebo. Te se nang loge loge, nang loge loge mane punyo yo obo. Te jarayo mane sidukko di no paronde oi, durit mane iun je dangor donor-ore togadon, jara nahi lakh tenga, 50,000 tenga sekke di paribak. Te jara gurib dukke agon, hintu tara dan dibar mone hoi, sahajjo guribar mone hoi, tara sigun 10 tenga, 20 tenga, 5 tenga, je jidukko pare, 100 tenga, 500 tenga, 1000 tenga, 5000, 10,000, je jikko pare, tumi tarare hamakkai bolabol di pariba. Te Buddho dhormot dan gorana ino mane bohut dangor mane punyo ham, mane bor punyo hamana dokken, je jikko pare hamakkai eccho, te jattun jattun mane dibar mone hoi, te ibe olode mane account number bo. Te ecche olode je 17 tarik, 17 February, 17 February 2025-ot mane ei video bo mui banangor. Te toma idu mui ei video bo anibar chesta gorim. Te tomare hojoli gorim, jara jara mane dan dibar so, dan dibar khemota age, tumi hamakkai dan di pariba. Hamakkai tumi dan di pariba. Te Changmar jador balidotte ba gurib dukke unotte tomar honokkan mane obodan judi guri parode oi, hamakkai, hamakkai goccho. Te bhante dagi do aja boksa, tara do hono siyani bugine no nibak. Tara do hono posa bayone mane tara siyani yodak. Te tara babi jadonne Changma jattotte, jahate Changmagunor siro jibon song siyan mane lab pan para. Senotten muiyo tara pokkettun tomare mane hojoli gorong, tumi judi parode oi, hamakkai se jaga ekkan hinibar, Dibrugarh idu Assamot, ejette somoyot aro madiyo dam obogoi, aro siyan bor town mane oi jabogoi. Se jagat judi ekkan madi hini para jaide oi, amatte bek Changmaunotte dol obo, bishes guri Arunachalo Changmaunotte, te Tripura, Mizoram tara agon, tara je mane ejon aro jan je Assamot ejon tha poregi, ja poregi, ha poregi, te ja jittun seda sat ja jinguri parede oi, ei video bo hamakkai indi undi share guri do, download gurinei indi undi upload guri pariba. Te ei video bo jara jara bidejot agon doi de oi, je Changma somajje somari jara bidejot agon doi, tumi song somajje milinei mili ekkana babi siyo, sinde guri siyo, ekkan temmang goccho. Assamot je Dibrugarhot jaga ekkan hineyor, siyot mane bolabol dile henjan obo, amar Changma somajjor huddur lab obo. Siyan babi siyo, ettoman mui tomare hom aro hojoli gurim, je jidukko pare, mane hom ok, bej ok, je jikko pare, hamakkai tumi bolabol guribar ba dan dibar chesta goccho. Ta iyot hane mo video bo thum gurilung. Patturu turu.